Muchas veces el cuerpo habla lo que nosotros no nos atrevemos a decir, y el bruxismo puede ser una forma en la que tu cuerpo está intentando liberar un exceso de carga que tú estás sosteniendo durante el día, que puede ser estrés, rabia contenida, necesidad de controlarlo todo, incluso decisiones, elecciones que no te estás permitiendo, no te estás atreviendo a tomar. Entonces, ¿qué tal que en vez de luchar con el bruxismo, preguntaras: cuerpo, ¿qué estás intentando liberar por mí? ¿Qué estoy sosteniendo que ya no me corresponde? Y antes de dormir puedes hacer esta pregunta en silencio, con suavidad: cuerpo, ¿qué puedo soltar hoy que te permita descansar a profundidad? Puedes respirar y permitir que la energía se mueva y te muestre. No necesitas responder esta pregunta, solo hacerla y percibir.